Puila no chini media kiching songno. Norokno ringmani karon khe chwng oro Radhapur PS o chwng kaisa chwng IWFT bwrwi rokni bodol chwng deputation rwlainai. Deputation rwnani karon hinkhe oro chini Khumulwng area ni chini motor sromik worker chini Pradip Debbarma no romwi ta borok romkha. Rommani karon hinkhe prothomoto oro BJP ni party office Debakara abo subai hor phwnangjakha. Phwnangmani yagulo abo taini dini hinkhe 2 tarikho ektar khe o party office ni gothona wngkha, soklai khe subai khe. 2 tarik hinkhe oro chini BJP ni oro kaisa program tongo, Nuai Hall o. Nuai Hall o program borokni kaisa BPG program hinwi chwng khnakha. O jaga phai manjakha chini MP, chini Tiprasa rokni BJP ni phano jeswk phano wngthung, khoroksa MP, Tiprasa rokni MP. Bo oro manjak phaikha Rebati Mohan Tripura, borom gwnang, tai manjak phaikha Rajya Committee BJP ni President, borom gwnang Manik Saha. Oro phaiwi borok bikriti paiwi phaiwi oro 2ta 2:30 rok wngkhna, o jorao phaiwi oro borok naiphaikha, naiphaimani yagulo borok birat kaisa borok twiwi sara Tripura ni borok no oro tongo, khoroksa khoroksa miliwi. Oro borok soi hula khlaikha, khitar laikha, chini party office o borok tongmani, aborokno bo podre pod humki sumki domki rikha. Hinkhe o jorao rimani phole olo CRP kwbangma force tongo, borok baino borok bupre sapre mane rupre jagwi borokno oroni bengkhlai rohorkha. Erpore hinkhe chini MP sahab tai chini BJP ni Rajya Committee ni borom gwnang Manik Saha, bo bo haino oro chini Pradip Debbarma no boni kunu case, oro case bo kwrwi, case kwrwi phano bono thangwi hor diboro bono 5 tarikho bono case ri kwlangmani yagulo 5 tarikho oro bono hor diboro thangwi horni 3ta somoi thangwi bono romwi twlangkha ebong oroni thanani Radhapur PS ni thanani OC song bono case sajagwi rohor thangkha. Bo sadharon chini oro division ni motor worker Pradip Debbarma, boni kuno abo hai kuno, abo hai case kwrwi, bo kuno chaya samung kuno jaga khlaiya kho, bono romwi twlang thangkha. Abo belai kheno chaya, gonotontro hao, gonotontro ni odhikar tongo jotonino. O jaga jodi bono romani thangkha hinkhe, kaisa local ni jara netritwo rinai rokno bono bo sungna nango oro Radhapur ni PS rok. Kintu omo hai khe sungliya. Omo hai khe sungya karwi bono hor diboro sikhok khai khai twlangwi romwi twlangkha. Abo belai kheno chaya, IWFT abono tibro ninda khlaio, IWFT abono maniwi naimaya. Aboni bagwino chwng ready wngkha, chwng 16 tarikh o oro o deputation rinani bagwi chwng IWFT o chwng oro thana o deputation rinai. Abono belai, IPFT bini songothon IWFT borok gonotontro hao nijini odhikar twi andolon khlai tongo, nijini odhikar no sanwi chwng tini chirikhoklai tongo. O odhikar no longon khlainani kebo phano lama o ta kebeng thung. Police prosason no bo ang sanani muchungo. Chini samthani, naithani kebo chwngno longon khlaina ta naithung, belai kheno chaya wngnai. IWFT tini obono khorang kotor baino sanani muchungo ebong sawi tongo. Chwng sara Tripura ni rajyo ni chini IWFT ni bukhuk songno chwng 16 tarigo chwng oro thana o deputation rinai. Je manai rok hakchal ni jara netritwo rinai chini bwrwi bukhuk song oro phai manjak di. Tai local ni jara netritwo gana gani ni Takarjala, Mandai, Simna, Khowai, nini Golaghati, Amtoli, Takarjala, Janmanagar ni chini bukhuk songno oro phaiwi gathering wngnani bagwi.